Bormar militeri loi, Indiyar militeri loiyóre Naypyidaw mazé uggúa mitin goijjé dé hóbor. Myanmar loiyóre, Indiya loiyóre, militerir lainor uggúa gonsong ókkol loiyóre, dol óiyoré, Naypyidaw mazé uggúa mitin goijjé buli hoiyóre, militeri saikonsir torfóttun 18 tarikor din elan gorí diyé. Bormar militerir din Myanmar Tatmadaw Ni hoó diriya. 78 bosóror Bormar militerir dinor uggúa akénare Januarir 16 tarikor din házinna Naypyidawr Park Royal Hotel hoó de yíanor mazé uggúa mitin kaim goijjé, din híbare manaiyé. Din híbare de asé manaiyé de hére saiko Mising ókkolor Bochoji Chozualing hoó de híba loi Indiyar embasi ókkol házir óiye de yían hóbor faa giyé. Ar mojlis híba cúru no óite yó Bochoji Chozualing hoó de híte Indiyar Tatmadawr uggúa bochok jenerel zibár nam Pandakar buli hoó. Toi híte loiyóre de asé uggúa tí teng goríyoré, ekala goríyoré uggúa miting ó goijjé de yían hóbor faa giyé. Ar tará endilla gorí Bormar militeri edde Indiyar militeri dol ói baade síra goríyoré mitin ibá goijjé de de asé Indiya edde Bormar dormiyanor mazé ze ekkán taalukot asé yían gom óibolla, cánti mumikká aró bicí óibolla, loncuror babute hefazoti bicí tákibolla, hínor babute sóine gorí giyé de yíano militerir hóbor ókkolor torfóttun lot faa giyé. Ar militerir torfóttun yíano razi óiye de kiyén hoilé, mui esse ókkolore bon goríbolla yó dine dece mili baade ham gorí zaibo buli hoiyóre dine dece razi óiye de yíano hóboror mazé leikké. Arkanor uzu címotor bosta loi golér goi de Bangladecóitta códorgúa 11 zonore Bangladecór BGB, Border Guard Police ókkole gereftar gorí loi félaiyé, samanaguno dóri félaiyé de hóbor. Arkanor Mondur uzu címotor bosta loiyóre golér goi de Musolman códorgúa 11 zonore Bangladecór BGB torfóttun, Border Guard Police ókkolor torfóttun gereftar goríyoré loi félaiyé buli hoi, dóri féli faijjé buli hoiyóre Januarir 18 tarikor din Bangladecór BGB torfóttun elan goijjé. Bangladecór códorgúa 11 zon címotor bosta becá-becí buço ekkánor mazé bóriyoré loiyóre Arkanor uzu golér goi de hén thaimor mazé Januarir 17 tarikor din raitta nafot doijjattún Bangladecór Border Guard Police, BGB ye de asé, ítarare kamiyabir sáte dóriyoré loi féli faijjé buli hoi elan goijjé diya. Arkan edde Bangladecór borderor zibá niki bisines góragóri accíl, bisines híbare de asé bon gorí félaiyé de yíantun 2 bosóror uore foijjonto ói giyé goi. Ótolla bóliyoré Arkanor bútore ze malfottoro cis ókkol lage Bangladecór hé dhakottún sur goríyoré Arkanor hé kule loi zaiyóre bese goi de, gola goi de, héndilla hóbor ókkol faa zar. Bangladecór bisines goróiya ókkole, códor goróiya ókkole yó címotor bosta ókkol, háiddo ókkol, dizel ókkol, petrol ókkol, zorurot lade cis ókkolore Arkanor uzu surha rasta loiyóre golaiyóre bese goi de yían zana giyé. Januarir 15 tarikor dino Arkanor uzu háiddo ókkol becá-becí loiyóre golar goi de héndilla buth ekkánor mazé 10 zon manúic loiyóre Bangladecór Border Guard Police ókkolor torfóttun gereftar goríyoré loi féli faijjé de hóbor uggúa yó elan goijjíl. Bangladec loiyóre sódori wafes kúlibolla bóliyoré Mogor códorgúa ókkole kucíc goillé yó Bangladecór hókumote Mog bagire Taiyawing hókumot hoiyóre, ofíciyal hókumot buli hoiyóre mani nolode étolla bóliyoré e bon goijjé de border taalukat yíanoré, bisinesor taalukat yíanoré Bangladecór hókumote wafes kúliyoré node de yíano zana giyé. Yíantun hoiddin age yó Bangladecór hókumotor torfóttun elan gorí diyé de Mog bagire añára lagatat mazé bagi hísafe mani zaiyum, ítarare ofíciyal uggúa gormen hísafe añára mani noloiyum. Bormar mazé ofíciyal gormen already asé, ar hítarar loi añára loi taalukot gom asé. Etolla bóliyoré bagi hísafe ítarare lagatar mazé añára mani zair, ar hítarar loi honó taalukot añára Taiyawing nogorí, hén hoiyóre elan gorí hoi diyé de lot faa giyé.